Azul fell-awen a imeddukal, a timeddukal, kenwi deg yexxamen-nwen, ag ttṛajan hadwilt n mṛeḥba, u nniɣ mṛeḥba yes-wen ɣer hadwilt-a yellan. Nessaram ad tesɛeddam yid-neɣ lewqat ḥlant, yid n wahilen-nneɣ ag llan newwi-hen-d ass-ayi, seg umezruy ɣer ujemli, ɣer hutlayt-nneɣ, bac ad tlemdem, nniɣ ad tetɛellmem labas n leḥwayeǧ ag llan nessaram ad qqiment dima nefɛent-ken, nniɣ ad ilint d lsas di tmeddurt-nwen. Amek awal f imeddukal, kul ass n lirebɛa ɣer-neɣ ameddukel-nneɣ Salim Lunisi, ag llan aɣ-n-yutlay f tutlayt n tmaziɣt, nniɣ timsirin, aɣ-n-yucic timsirin n tutlayt n tmaziɣt, ag llan aɣ-n-tenfeɛ di tmeddurt-nneɣ. U ɣer-neɣ Mass Ṣaleḥ Ṣwalḥi, akken netta d aselmad di tesdawit, ag llan ass-a aɣ-n-yutlay qli f mammek ag ttili usuguri, nniɣ ttewjih lmedrasi. Ɣer-neɣ f uneggaru tarbaɛt ɣ-n-d-yusin si Tizi Wezzu, ag llan tutlay f waddal, nniɣ f rriyaḍa. F umezwaru, smerḥbeɣ s umeddukel-nneɣ Salim Lunisi, azul fell-ak, mreḥba yes-k. Tanemmirt a Mass Ɛebderreḥman, azul fell-ak, azul f yudan d imeshanayen-nneɣ ag llan ẓerran-aɣ-d imira di tedwilt n mreḥba. Mass Salim, nella di tikkelt iɛeddan, nenna nkemmel caɛad tamsertit-aya, nniɣ adawat rrebt, idɣam, ama ixda adawat rrebt, idɣam, newweḍ ɣer ṣṣenf wis 20, henni d-qqimen tlata neɣ rebɛa, nkemmel ass-a yid-sen. Awal d wahenni, qqiment-aneɣ herbaɛt n, isemma niɣ herbaɛt n wanawen, herbaɛt n taggayin, anawen, leṣnaf n temsertit. Nenna-d werɛad ad nečni di temsertit, werɛad ad nečni di ilugan n tira. Ilugan n tira, ad nessen tutlayt-nneɣ, mamek ad t-nari. Tutlayt-nneɣ bac ad t-nari, yuma fell-aneɣ ad nessen ilugan-nnes. Tayet tamezwarut. Xaṭer nettat d tarselt, nettat d lsas, ag llan nebna fell-as tutlayt. D ṣṣeḥ, lḍufan yezmer ad d-ilal, ad ilmed tutlayt tayemmat-nnes segmi ɣer imji, segmi ɣer umeẓẓuɣ. Macana, ad yaweḍ ɣer uswir, un niveau, un certain niveau, mani yuma fell-as ad issen amek ad tt-yari. Xaṭer d ass-a d ad tečča tutlayt-nneɣ ma nexs ad tt-nessili, ad nessen amek ad tt-nari. Ad tt-nari meḥsub ad tt-nekteb. Voilà. Xaṭer tutlayt berk ur tɣima, truḥ. Truḥ, lazem lektib, s timawit, cafahiyya, timawit truḥ. Hatan ack traɛi di tutlayt-nneɣ, labas n tantaliyin ag llan weddrent awal-nsent, llant tantaliyin ag llan msant, ruḥent. Ag d-uceɣ amedya, tantala ag llan hella di tigzirin tiknariyin, les îles Canariennes, zik llan d imaziɣen, tutlayin tamaziɣt. Mani yella tutlayt-nsen? Amur ameqqran ilibiyen tutlayin tamaziɣt, imira d imukan, qqar ci ḥedd. Tiqrarin, qič ama d imukan ag llan qqimen-d isma tutlayin di ddin. Di tmurt n Maṣer ɛadent qqimen-d qič hic n teblaṣt, muqqaren Siwa, d ayen tidin ag llan tutlayin dis tamaziɣt. Xaṭer zik ulac lektib, ulac n yudan ikettben, imussnawen ag llan kettben labas. Kun llan imussnawen, ad qqimen zzmam ad din, ulac tira, ulac tira, agdud amaziɣ d yuric, amek qqar cni, kullec, di taɣulin akk, les domaines akk d yuric. Ur d-iǧǧi ca n yidlisen, lektub am ata yellan tutlayin f tutlayt-nnes, neɣ f umezruy-nnes, neɣ f kullec. Nniɣ-ak isma di taɣulin akk ur d-urin ca. U da di tmurt n Lezzayer, di lqern wis 19, llan tutlayin f Blida d Alger, 90% llan d imaziɣen, tutlayin tamaziɣt. Mani llan di tizi n wass-a? Tamaziɣt truḥ, ma xaṭer teqqim di timawit. Seg imi ɣer imji. Isma si lɛebd ɣer mmi-s, ɣer wayaw-nnes ar taggara. Rnin tudfent-d tutlayin tiyiḍ. Tudfent-d tutlayin tiyiḍ ag llan, tutlayin, amek qqar cni, duqtent, qwant, jehdent tutlayin n tmusni, tutlayin ag llan ɣer-sent une certaine idéologie, ɣer-sent tiyit ag llan. Ɣer-sent tirsal, ɣer-sent tirsal, ama si tama n ddin n tesreḍt, neɣ n ddin, neɣ si tama n tutlayt, d kullec. Meḥsub, d ay tɣawsa ag llan neǧǧa tutlayt-nneɣ ad truḥ. Akken ma yella teqqim di terbaɛt imukan, bṣeḥ d ayen ufa, imukan ag llan ruḥ sisent, ad twella tutlayt-aya. F wamin yelzem fell-aneɣ ad nečni ad nessen lsas n din lektibt, ulac n tutlayt, ad nessen, kan qqar, d ay d aɛawed n tlalit, nṣeḥ s ubrid iǧ, matta s ubrid n tira. Lazem ad nari. C'est le moment ad nekteb u ad nari tutlayt-nneɣ. Bac ad tili, ad tali deg uswir, ad tali di niveau-ines, ad taweḍ iswiren i wwḍent tutlayin tiyiḍ, i xelḍent tutlayin tiyiḍ, am teglizit, tefransist, tutlayin nniḍen. Ha. Alors, ass-a, nniɣ-ak ad nkemmel deg wanawen nniḍen d-iqqimen, qqimen-aneɣ-d azal n xemsa n wanawen. Anaw wis 20 atan zdat-neɣ, nmennad-it. Netta d tamsertit jar A d A. Nezwar-d f umezwaru, nenna-d tella temsertit n da, d wawal, sidi nnerni-d nna, sidi nnerni-d ad n yimal, futur, ad plus, isem-is, amyag. Sidi nɛedda ɣer tenzaɣ seg, deg, d ɣef, d ɣer. Sidi necni nɛedda-d imira ɣer isekkilen, ɣer teɣra. A d A. Awal i yellan ibettu s A, d wawal i yellan zdat, izwar-it-id ɛad ibettu s A. Nuc-d amedya, nenna-d, yenna awal. Yenna awal. Yella mani nzerreb, neqqar yenna awal. Yenna awal, d ayt Wagerɛan ak-yini yenna awal. Yenna awal. Hic tsisent si teɣra-ya. A, A, aɣrab, aɣra, yella mani truḥent. Mseḥ di tira, ilugan n tira. Yeqqar-d belli yuma fell-aneɣ ad nari yenna d amyag, un verbe, weḥd-s itmira s A, sidin awal, ɛadent ad nari s A. Yenna awal. Yenna awal. Mseḥ deg ususru, neqqar ca yenna awal. Yenna awal. Amedya wis sin, ad tinid yeswa aman. Yeswa aman. Yeǧǧ di rhad izerreb di tutlayt akin yeswa aman. Yeswa aman. Yeswa aman, mseḥ. Mani yella aydin, Muddin? Ay, yeǧǧ si, day itruḥa, mumkin qqar cecni, taɣra taneggarut n umyag. Taɣra taneggarut A, i yellan yettili yenḍeḍ deg umyag, d widen i yettruḥan. Yenna awal. Yani, asekkil amezwaru si wawal i yellan wis sin, yerna asekkil aneggaru. Ur nezmir ad nini yerna, xaṭer llan yiḍ si le contraire, akini yeswa aman. Aman. Ẓriɣ d ayt yeqqar-d isem-a yessenṭaq-d A, mseḥ yeǧǧ akini isem. S umata, necni, d la transcription, neqqar belli d win i yellan infecté, veut dire le A aneggaru n umyag, n lfiɛl, i yellan hiṭṭu, ɣelli. Sidin, di tira, wayt deg ususru, yeswa aman, yeswa aman. Mseḥ, di tira, ad naru, ad nari, yeswa, d amyag, s timmad-nnes, s A-nnes, sidin, aman. Xaṭer maɣef, melmi d-yettban belli yeswa, yesɛa A. Nezmer ad nekkes awal-idin, aman. Kini, d aman i yeswa. I yeswa. Nezmer ad nini d aman i yeswa. Yeswa, d aman i yeswa. Donc, A yella, iruḥ berk. Iruḥ maɣef, axaṭer yemlal-d, yufa zdat-s, mata yella, yufa A n wawal yeǧǧ. A d A, sent n teɣra i tmaziɣt, meḥsub yeṭṭunt, hic tsisent yeṭṭu. Atan wayt d ṣṣenf, neɣ d anaw seg wanawen n temsertit. Anaw wis 21, wis 21, yeqqar-d belli tella temsertit jar n A d I. A d I. Di tmaziɣt. Ak d-uceɣ amedya, akini di Hadyas, ah nẓer, di Hadyas, ad nutlay yid-s. Neqqar-d diha, di Hadyas, as-tiniḍ yeǧǧ n wawal. Mseḥ, di tidet, di weḥd-s, aha weḥd-s, Adyas, d amyag ɛadent weḥd-s. Donc, di tira amek ad nari, di aha ad d-yas. Atan iban-d zdat-neɣ di tfelwit. Ad nẓer belli I, i tidet yella di A, ɛadent i ineḍḍen di ha, yella. Mačči neqqar di ha. Di ha. Di Hadyas. Di Hadyas. U llan yeglan ur qqaren ca di, qqaren dir. Dir Hadyas. Dir Hadyas, wakini dir Hadyas. Kif kif, la même chose. Ra, dayt, yuma fell-aneɣ ad nari aha. Dir aha. Dir Hadyas. Ama. Mseḥ deg ususru, wakini dir Hadyas. Dir Hadyas inas. Ah, dir Hadyas inas. Dayt tamsertit, ak d-uceɣ amedya yeǧǧ, ɛadent wissen, ahnaf di teqbaylit iban-d mliḥ. Akini, mi ara d-yuɣal, mi ara d-yuɣal, meḥsub dir had yuɣal, dir had irkeḥ. S tcawit neqqar dir had irkeḥ. Mi ara d-yuɣal, deg ususru, akini mi ara ad d-yuɣal. Mseḥ ma tulid ɣer tira, ad tinid mi weḥd-s, ara weḥd-s, ad d-yuɣal weḥd-s. Ad teẓreḍ di tfelwit, atan zdat-neɣ, mi ara d-yas. Deg ususru, mi ara d-yas. Donc, d Ayt Metdella, teɣli i. Par contre, di tcawit, d a i yeɣlin. D iha. I d a, di ara d-mlilent, sisent tɣelli. Ɛla ḥsab ɛadent imedyaten, ɛla ḥsab les situations. Wa yettqaren-as l'érosion. L'érosion s trumit meḥsub hict, yeqqar cacek, ad terna taɣra, ad terna, par exemple, deg umedya n tcawit, iɣri i yernan aɣra, i yerna a, di teqbaylit d a i yernan i. I t-irebḥen meḥsub i t-iɣelben. D ayen ɣef ur d-yettban ca din.